Ense eye nonyeroche? Ninyeroche sana. Ense eye nakobekera, tobasa konyeira buna ensa ya kawaida. Eye nensa ekoorokia obwanchani bwane gocha asore. Inche ense eye nanyegorete, nanyenyorete echiiro, ekero nachete kogora ense eye yane. Nkarora tinkogora ense eyemo, nabwate monto nanchete chingaki echio, lakini ngateba, koba nkogora ensa gocha ase ende eyane, nigo nkogora ibere. Rituko riria riraike, nyore omonto oria ng'anchete, togwanchana nere, nimoe ense eye ya kabere, eye nakoire rero. Obwanchani bwao na inche nobore iga ase ense eye, ngogosaba tesira, toyetuguta. Buna ogoteba ong'anchete, yendendere, tari oyendendere oche kong'iraneria, yaya, oyerende because ere so special. Sagini, ogoteba ense eye tesira, yaani igo bakagia ngochia goesibia ng'ende nere. Tari igo nateba, gokoenda goesibia nabo okoyebekerera ase gokoirana, gose riria ogokora gose na egasi etataeti ensa, chinsa chia ensa nchiroo, na chinsa chitari echiensa nchiroo. Igo bono ase aria etakeire kobekwa nabo okoyebeka, na ase aria otakeire koyegacha nabo okoyegacha, eki naki rimineti. Tari mineti orare nero, gose bwesibie nere, because ensa tekoenda ase amache. Kwaigure? Naigure sana. Igo bono goikera estep mpaka nakoreteire ense eye, nakobekeire, igo naye naganyete. Nyasaye namaete, nki kiagerete nkagacha ense eye mpaka rero, inche gokonyora nkore. Nanye koa monto omong'ao, nanye koa noe onde bwensi ayebeke, aye naye omonto omotang'ani kwayebekire. Igo bono, nyerende buna okorenda obwanchani bwane naye. Mpaka nyerende. Nyerende. Saa ngapi? Saa nane na nusu. Kweri nsaa nane na nusu. Torochi bono mpaka namanyire konyerora. Yaani igo otete goteba nkware gocha konyara korora, norigereria eyane na ochibeke ime chinsa, chinsa egoteba na echimo. Igo bono intwe na abanto abamo, gento kende gionsi ngetwatanana, sawa? Mbura netwa, omogaso nobara, notora amo. Onye okaete na omochiesi, torora egento ekio buna omochiesi. Inche tinakerora buna omochiesi. Okoba ngokorora nagoka, nabo ndakwane ore na omochiesi. Tontebi eki kwanangereria iga iga ntebi. Bono goteba naki nagoakera esimi. Simi tegotokonya. Naki natenena Amagana aria omosubati oria nagotebetie ng'a tigana. Nchera teiyo ndatigane gaki ntei. Inche gaki ntei yaya. Nki kwanangereria eki tokogamba rero naki eki ntagete. Aye naye ngatagete. Bono gote react. Abanto baraita rende. Aye naye echoice yane bono omosubati oria ase obweng'e. Ebi nebiruka mpaka biria bikonya korigia abasacha gocha aigwete ng'a omobuko noichire. Inche timomanyeti, bono naroche okogechigwa ogochaka kong'a chiwarning buna risasi riaye rire esimi, nkometi ng'a nki tokobuna. Bono omonto arabanyore ng'a totenene iga, achake ng'a noyo ng'ai kwarusia, ng'ai kwabwate obomaene ng'a ninche namotegete gose nere ontegete, gose bakungu mbari gotaka abasacha. Gaki eki obwo nobokora, riria kwamorigereretie buya iga amaiso gete. Bono nare komiamia nkomorora naenge, gose bakorigereria omonto omanye gokwana nere. Oria aye nimba nimbapimete, Ah? nimbapimete. Tiga namagana aria, naye nkoiraka. Ng'aki twagambete naye ritang'ani? Amang'ana ya okogamba ritang'ani taiyo, kwana aya bono. Indi tokomerana oche ka officially, nomanyete meaning ya officially? Gose kwagerete ngatiga esukuru. Aye omanyete bono ekero Amang'ana ya ebisongo, kwaraswa oche amang'ana ya ebisongo. kwarang'e appetite tokonya kombitera kera ense omanyete ogonkiria appetite. Lakini inche omanyete inche ningechirie, noo noo ginte neina. Tobuga ng'a naseka ng'a omogoseka okuya. Eh, aya bono omanyete inche to Kwang'inyoirie yaani mpaka ngigwete enkoro yane bono egwoka bobe sana. Enkoro? Enkoro yane egwoka bono iga yaani Eyio nebwate obokong'u ngwoka lakini mpaka ng'iyie rinse. Baba orache kong'ita nyomba bono, oake chitoke chingumi. Tare komanya, nonya nare komoita. Kemunto, kemunto, obwate etabi buna eyao, bikora buna ebiao. Naye omoete omotwe. Kemunto ang'ore chibesa. Chibesa nachiete ngakobesa ase nakobesete, ndarairanerie omogambi inche chiria arwerete omwana esukuru, ng'iranie edeni gose nchiere. Kemunto nere natiga, narangerigwe naminyoka, nairania nanywa enyomba ere gwase kemunto esweta aria ase neba aria ase nanywere echae mambia. Noe ere ekerogo igoro iga aria, rigereria, ere gwase. Kemunto oirire chibesa ntibekeire mosakara, echi nachio chibesa bono echi, chibesa chiane kemunto, komanyare, komanyare, naye omoete omotwe, ogokora ande okoba kemunto. Omanyete okorora ki nkorigereria chibesa echi? Eh? Mboro inche agosinya aye korigia. Netinchire inde omogoya na nakorire chikonda narentire ng'akane omoganda. Naye kwamotomete. Naye kwamotebetie amo. Inche nomokori amabe botambe inche bokong'u mboiyo inche rende buna buna ondoche, inche noria ogokora ekabira erinde erinde esike ogotiringa ekabira eye. Lakini etaraikera kende arakore, ekero kwarwa gwancha, na egeka ng'a nang'aki kwagenda, nkwaire egeka. Gaki omogaka oyo, enarangerigwe korwa iga, esimi nakerwa. Minyoke, ndore egasi yarengeo obosibori moino, ng'ende ngokora, nyore gaki ninyore ebesa, ng'akane omogambi edeni yane. Naikire amatangamano moino aria, tari atambe konya nachire, echageti eye ekerogo igoro iga aria yare. Nairania gocha nanyora emeuko ere gwasi. Kemunto nonya namotiga nyomba iga, nachire, nanyorire kemunto taiyo nyomba ere gwasi, besa nchiyo mobisa. Tokumenya ki ntakobekera ebete, nyabeta nare konyara kobekera ebete, because aye nyabeta. Naki nakoera ense eye, ere so special korwa ase ende gocha ase ore, igo nyerende, rende obwanchani bwaito. Gento ngecha gati gati ya inche na aye, getwatanana, nyerende buna orendete obwanchani bwa bwaito inche na aye. Chinsa chiarire, ase naro natakeire kominyoka gochia, okong'anchera nairane. Okore chianga chiria kware gosibia, nimaete tokoreti. Nimaete kwa yaya aye okwaminyoka iga, toche korora lakini ntokoreti. Ngwakora lakini? Teba aye obo aa teba obomaene, ngwakora? Ngwakora, bono chidakika kwanora because nembura yature. Nintagete ngosarerie chinsa chiago, na inche ase nare nare kominyoka omonto nare nare kogenda ndore. Iga ng'ende, lakini nabo togokwana ase esimi. Alafu, emebango nere mbwate, inyerore buna nkoyekora, nyekore, kera egento kegende, gwantebia ninche nyorire, tintageti konyorwa naende, ntagete mbe on time. Igo bono, kera egento ntigere korwa iga iga, ninche entereba, ndundie egari eye mpaka toike, Ase togochia. mpaka toike. Ase tokoenda. Baas, bono tiga ng'ende, nimaete natobera igaa ntokorwa, togokwana mpaka mambia naende ntokosa. Tiga ng'ende, then, kingoika ngogoakera nde esimi. Sawa. Riria nasettled, ngoakere esimi, tokwane. Sawa. Sawa basi. Sawa bye. Bye. Bye.